No i te wszystkie to są wszystko do uczenia. Muszą kupić to wszystko. No.